Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ƀing, ană plơi pla, anih tơjĕ. Kơmơi dŏ anih ataih ƀuôn kơpui ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kơ khăp pap mơ̆ng abih bang ană tring ƀuôn sang ta dŏ čang hmang. Dŏ tơgơ̆n grăp hrơi mông kơ tơlơi rơngai, kơ tơlơi đăp mơnang kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua anŭn yơh ayŏng adơi ah, plơi pla, kơmơi hmâo tơlơi ruă ruê, hmâo mơ̆ ayŏng adơi ƀuôn sang ta ñu hmư̆ đa hmâo tơlơi rơngot. Đa hmâo mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ ñu hmư̆ kơ tơlơi anai lĕ ñu hil. Đa hmâo mơ̆ kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ñu hmư̆ kơ tơlơi ñu hmâo kơ tơlơi mơak, kơ tơlơi čang hmang. Samơ̆ tơlơi anai lĕ kơmơi ruă ruê ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ƀu djơ̆ kơmơi ƀuah ƀôdah nač miet tih hil wa anai ôh. Tơlơi kơmơi yăl dliê, tơlơi kơmơi mơdah ruă ruê. Yua kơ tơlơi tum klum kơ ană ƀuôn sang ta lĕ, ayŏng adơi plơi pla ta lĕ. Ñu lu hmư̆ hiăp kơ Yuăn klin. Yua tui anŭn yơh, ñu nao hăng tơlơi mơkah phung. Ñu nao hăng tơlơi pơhil nač, ñu nao hăng tơlơi ƀuah tơdruă. Anŭn yơh kơ tơlơi anai, met wa ah, ană tring plơi pla. Kơ abih bang hơdră. Brơi tơ ih thâo krăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip ta grăp hrơi mông, ră anai hơget ta čang ngă. Brơi ta thâo ƀuh, laih dơ̆ng thŭn blan anai, hiư̆m pă ñu kiăng ta, ta kiăng ñu jing. Yua dah tơlơi ta ngă, tơlơi jing, yua mơ̆ng kơbiă ană mơnuih ta ngă. Pơ tơlơi Ơi Adai, abih bang hơdră Ơi Adai lĕ ñu pha rai hơdră ană mơnuih. Yua hơget ta thâo mơ̆, yua dah kơmơi ƀuh lu, lu, lu tơpul mơnuih ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga. Ta dŏ jrôk lăn pơmă yơh. Tăp năng ta lĕ mơgao hĭ kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tăp năng ta mưč hĭ lĕ kơ bruă ta ngă. Tăp năng ta pơyeh hĭ kơnung djuai ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta pô. Yua hơget kơmơi kiăng ră tơ anŭn ayŏng adơi ƀuôn sang. Kơmơi ră tơlơi anai lĕ yua kơmơi ƀuh lu yơh. Mơnuih ta yua hăng tơlơi blao. Hiư̆m pă mă tơlơi blao anai yơh pơhuĭ kơ miet tih, pơrŭng ayŏng anai, pơrai ayŏng adơi. Mă mơnă ta huĭ, ta kiăng arăng huĭ tui kơ ta mơ̆. Ta mlŭk, ta kiăng arăng mlŭk tui kơ ta mơ̆. Ta soh ta arăng, ta kiăng arăng soh tui kơ pô mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua tơlơi anŭn yơh. Anŭn hơdră ta ƀuh laih. Ta lăng mơ̆ rơnŭk đưm dih, hiư̆m pă Khua Yang Yêsu trŭn ala. Anŭn ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀuôn sang. Ñu trŭn lŏn ala anai ñu hmâo lui ôh tơlơi phiăn lŏn ala. Ñu khŏm kơkưt tơlơi phiăn lŏn ala mơ̆n. Ta mĭn lĕ tơdah ta pơñen ƀơi pơhiăp Ơi Adai pơkơnar hăng tơlơi đaŏ hăng bruă ngă kơ asar lŏn ala. Ta ƀu thâo jing ôh. Yua kơ ta ƀu thâo jing ôh, ta ƀu kiăng ngă ôh jing. Yua tơ anŭn yơh, Ơi Adai hlâo dih, ñu brơi ană ñu, tui mơ̆ ruă ruê lu wơ̆t. Khua Yêsu Krist trŭn lŏn ala ñu khŏm hmâo bruă mă. Mrô sa hơget lĕ ih ƀuh, kơ tơlơi amĭ ama ñu, ama ñu hơdip tơlơi thâo mơ̆ng. Anai yơh. Amĭ ñu ayŏng adơi ñu ngă pơdai kơtor yơh, tơlơi hơdip ƀơ̆ng huă, rông bê, rông triu anai dih yơh. Samơ̆ đuaĭ anŭn ta thâo ƀuh, tơlơi arăng hmâo dah pơdah ôh, tơlơi ñu amĭ ama ñu ngă hma, čŏng dlê anai yơh. Arăng pơdah mơ̆ amĭ ama ñu rai wai lăng ñu, đuaĭ hyu plơi dih, đuaĭ hyu ƀut dih, ƀut anai dih yơh. Pơ riêng kơ Khua Yêsu Krist hiư̆m pă, ană Ơi Adai. Ñu hmâo tơlơi hning, hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi ruă, hmâo tơlơi rŭng răng mơ̆n. Samơ̆ ñu kơnang kơ Ơi Adai, kơnang kơ Ama, ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn ñu hlâo arăng nao mă ñu ƀơi čư̆ Sinai hiư̆m pă. Ñu lĕ ơ Ơi Adai, ơ Ama ñu lĕ, tơdah hơdră tui ih, ih kiăng. Anŭn ñu lĕ ih ƀuh. Ñu lĕ mơ̆ kiăng tui ñu kiăng. Mơ̆. Brơi kơčŏk ia anai ih mă đuaĭ. Yua anŭn ta ƀuh kơ ta ră anai lŏm ta mơ̆n. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai abih bang bruă ta ƀu kiăng ngă ôh. Ta kơnang tơgơ̆n tui anai đôč. Anŭn kơ ƀuh lŏm ta ană ƀôn sang Dêga ta ră anai lĕ dŏ jrôk lăn. Hrăm lu jrôk mơ̆n. Hrăm lu anai hiư̆m pă, hrăm lu anai ƀu thâo krăn kơ bruă đĭ čar ta. Hrăm lu kăn thâo krăn amĭ ama ayŏng adơi lơi, lui hĭ abih bang. thâo mă kơ ñu pô đôč. Anŭn tơlơi anai hrăm lu laih, mŭt tơma hăng akŏ Yuan đơi yơh. Brơi ih thâo klă. Yuan ñu tơmŏt lĕ đaŏ ôh, ñu brơi pơgô̆ ih hrăm gơ̆. Kiăng ih hrăm lu lu hiư̆m pă ñu brơi ih pơngă dăng ta pô. Đaŏ hmâo soh ôh, hrăm hmâo soh ôh, anŏ ngă anŭn soh yơh mơ̆n ƀôn sang. Anŭn lu ta lĕ rơbăn la anai. Tơlơi soh sat lu ƀu mă. Samơ̆ tơlơi soh sat ta lĕ đa lĕ ƀuh yang sat plư lĕ yang sat ngă. Hmâo yang sat hmâo ngă ôh tơdah ta ƀu kiăng, ñu ƀu ngă ta ôh. Ih ƀuh yơh. Ih ƀuh. Tơpul ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ƀuh yua ñu tơpai lah, ñu soh lah. Tơpai anŭn tơdah ta hmâo mơñum, ñu hmâo soh ôh. Pơdah ih mơñum. Ñu nao mơ̆ akŏ dlô ih ñu nao mĭn lĕ pơkŏn yơh. Tơlơi hil, tơlơi đet, tơlơi hưp ham lŏm ta. Mơ̆ng ñu yua anŭn, tơpai mơñum. Ih ƀuh lĕ tơpai, mơ̆ tơ ñu. Djơ̆ mơ̆ lĕ ih tơpai, ih lĕ tơpai soh, tơpai hmâo soh ôh tơpai. Ană mơnuih kơ soh, ih mă mơñum ih soh yơh. Anŭn. Tơpul boh kyâo mơsĕ mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Adam Êwa đưm dih. Tơdah ih hmâo ƀơ̆ng ôh boh, ih hmâo soh. Laih dơ̆ng, kơ Yêsu kar kaĭ mơ̆n. Ƀơi dŏn har hiư̆m pă, ala plư hiư̆m pă. Tơdah lĕ tơlơi soh plư hiư̆m pă, anŭn mơ̆. Jing thua yang sat anai yơh. Sa ñu mơ̆ lĕ tơlơi plư. Yua anŭn abih bang dram gơnam lŏn ala anai nă. Ih hmâo tĕk ih ñu ih hmâo soh. Tĕk ih tĕk ih soh yơh. Yua anŭn ta ră anai kar kaĭ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă ta ngă. Ta ngă tơlơi ta pơdah laih dơ̆ng hăng ta thâo krăn, tơlơi hơdip kơ ta pô kơ ta čang. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp hmâo kơ tơlơi mơdah thâo lu, kơ tơlơi phrâo, tơlơi hơdip, bruă mă lŏn čar, laih dơ̆ng tơlơi hơdip met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta hmâo tơlơi truh. Anŭn pơ anăp dih ta ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp, pơ anih čar tač rơngiao, wơ̆t ƀing anih čar Yuan, arăng kiăng iâu, ƀing kơnuk kơna Yuan rŏh anai lĕ arăng iâu ñu anih čar tač rơngiao. Tơlơi ruă ruê kơ ană ƀôn sang Dega ta. Anŭn yơh ră anai lŏ brơi ta thâo ngă, ta khŏm pơdah. Anăm pơmĭn ôh lĕ ta ƀu kiăng brơi arăng ngă, ta dŏ anih mơ̆, ta khŏm nao yơh. Anŭn kâo mơi ƀuh tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, met wa khŏm dŏ ta hmâo yơh. Sa ta hmâo mơnuih kơčĕ. Ƀu hmâo mơnuih pia lan. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn sa tơlơi anŭn yơh kâo mơi rơngot ayŏng adơi ƀôn sang ană tring Dega. Mơi hơơi kơ met wa ayŏng adơi plơi pla, ană mơ̆n ta rơgơi tơlơi thâo. Samơ̆ pô kơčĕ ta pô dih kah pô dih, pô dih kah pô dih. Yua hơget kơ mơi kiăng ruă ruê, pô dih kah pô dih, pô dih kah pô dih. Ñu pơkah anai rê anŭn yơh. Yua hơget hơdră anăm mơneč mơ̆ng Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ană jing črê prê ta ƀu thâo pơkah ôh. Ih ƀuh yơh mơneč ană ƀôn sang ta. Tơpă đa djai mơ̆n. Yua dah hơget lĕ ta tơpă đa djai, ta ƀu thâo ôh tơlơi, ta ƀu thâo đuaĭ hyu ƀôn dih, đuaĭ hyu ƀôn anai, ta thâo mă hơdip pơ sang ƀôn sang plơi pla ta đuaĭ, ta ƀu thâo tơbiă pơkŏn ôh. Samơ̆ ta hơdip lŏn ala anai tơ Ơi Adai ñu brơi ta hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă. Abih bang ta hyu ta ƀă anih. Ră anai met wa ayŏng ƀôn sang ta lu tơlơi hyu hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ rĭm tơpul. Ñu phara phara Ơi Adai brơi. Tơlơi đaŏ ñu rĭm čar, ñu brơi phara phara Ơi Adai brơi. Ñu hmâo hrăm pit ôh. Anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi. Ñu lĕ ta anai mơ̆ lĕ đaŏ ta kiăng lŏn ala. Pơ čar Mi kơ ñu đaŏ kơ ñu čang. Ih ƀuh yơh. Ñu tơlơi đặt câu hỏi anŭn. Pơ tơdah ta thâo, ƀu thâo lĕ kơ lĕ hiư̆m pă ta lĕ biă ih. Pơ čar Mi kơ đaŏ Ơi Adai ta anăm djơ̆ ôh, ta đaŏ Ơi Adai lŏn ala lĕ ta anăm djơ̆ ôh. Mi lĕ ñu đaŏ Ơi Adai, hmâo tơlơi truh ñu phara mơ̆n. Ñu khŏm pơgang kơ bruă anŭn. Pơ ta, ta đaŏ Ơi Adai mơ̆n lŏn čar tơpơngư ta lĕ. Hmâo tơlơi truh arăng mă lŏn ala ta khŏm pơgang ih lŏn čar ta pô. Anŭn ayŏng adơi. Ta anăm pơkơnar pô dih pô dih. Tơpul sơdeng tơngan ta anai lah. Yua hơget ta hmâo dlông hmâo pêr. Đeng dlông ñu yua bruă đeng dlông, mơ̆ đeng đŭt anai yua đeng đŭt, abih bang yua kơ mơsĕ sel đôč yơh. Samơ̆ tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo bruă mă. Ta anăm mĭn ôh čang kơ arăng, arăng hmâo pô hlơi ngă pơ kơ ta ôh. Khă dah arăng rơgơi, arăng kơhnâo prăk rơbeh rơbeh ta mơ̆n. Tơdah ta ƀu pơpư̆, tơdah ta ƀu nao, tơdah ta ƀu hia, tơdah ta ƀu ur hiư̆m pă, arăng thâo djru ta mơ̆n. Arăng ƀu djru. Ră anai ih thâo ană ƀôn sang Dega ta hơpŏh tơpui tơneh ta plơi mơ̆ng arăng mơ̆n. Ta ƀu gŭt ngă ôh. Hmâo tơlơi thâo. Samơ̆ hơget ta kơƀah ană ƀôn sang. Anŭn yơh Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih sem lăng. Hmâo mơnit mông tơ kơ mơi mơdah tơlơi yă tơlơi. Ƀôn sang Dega ta brơi ta hmâo đaŏ lĕ hmâo bruă mă. Hmâo bruă mă ta khŏm gum gôp ta anăm kah phung dih pơneč hil anai phung anai ôh. Huĭ dah tơlơi anŭn lĕ ta ka hmâo ƀuh lŏn čar ôh hlâo abih lŏn tơlơi hơdip ta. Yua hơget lĕ kơ kơmơi kiăng lĕ lĕ. Yua kơ ta mă mơ̆ng tơlơi rŭng, mă mơ̆ng tơlơi hil, anŭn lĕ ta, kơ̆t ñu nao hăng tơlơi rŭng răng ta pô, rui đôč ta pô yơh. Ta hăng ƀu hŏt tơlơi lŏn čar ngai či. Pô hlơi thâo mưč, pô hlơi thâo ñik, pô anŭn ñu thâo ƀuh lŏn čar, ôh hlâo dơi kơ̆t. Lŏn čar ih thâo yơh. Ñu rŭng tơlơi pơmĭn ñu, Yuan pia ức chế thần kinh ñu, ñu djai yơh. Ñu thâo ƀuh. Anŭn tơlơi anai brơi ta thâo mơak. Brơi thâo lŏ gŭ, thâo pơlir. Khă dah 100 thŭn, 20 thŭn, ƀôdah 80 thŭn, ăt ta ƀuh đôč lŏn čar. Lŏn čar hlâo dơi ñu kiăng yơh. Samơ̆ tơlơi kiăng lĕ ñu dưm kơ ƀing mơnuih tui gir. Lŏn čar ñu kiăng lĕ ñu dưm brơi ƀing mơnuih. Tơlơi ŭn tŭ, ñu dưm brơi ƀing mơnuih. Thâo pơgop, thâo pơlir, anŭn ƀing anŭn ƀuh lŏn čar. Pơ ƀing hil, ƀing đet, ƀing ƀroh, ñu ƀuh lŏn čar, yua kơ̆t. Ñu ức chế tơlơi pơmĭn, ñu rŭng hĭ yơh. Ñu pih lŏn čar, tơlơi hơdip ñu ƀơi lŏn ala anai. Anŭn mơ̆n pơčah tui anŭn yang ƀôn sang khăp ing. Jrai New Free pơčeh tơlơi yet leh, bơni ƀôn sang khăp ing ih sem lăng.